Челядьӧс доръян лунӧ быть колӧ казьтыштны, кутшӧм неминучаысь колӧ виччысьны ныв-зонлы. Та могысь республикаса челядьлӧн больничаын муніс аддзысьлӧм. Медик погона да мездысьяс висьталісны доймалӧм челядь кузя омӧль лыдпасъяс йылысь. Сэтчӧ ветліс и миян снимайтан котыр. Ичӧтик чой, лӧсьыд качай, ставыс лючки, нинӧм абу жугалӧма. Буракӧ, татшӧмӧн и колӧ лоны челядьлӧн площадкалы. Но орччӧн сулалӧ омӧль керка. Некыті нинӧмӧн абу потшӧма, ӧлӧдан пасъяс оз жӧ тыдавны. И татшӧм важмӧм стрӧйбаясыс Сыктывкарын 100-ысь унджык. Быд лун юркарса травмпунктӧ вайӧны челядьӧс, кодъяс чегисны ки-коксӧ ывлаын ворсӧм бӧрын. Майшӧдлӧ медикъясӧс и сійӧс, мый ныв-зон зэв чорыда пондісны доймавны. В этом году у нас, к сожалению, уже были тяжёлые травмы. Таво челядь чорыда нин доймалісны. Ӧтилы весиг ковмис вӧчны операция да вундыны муссӧ. Та вӧсна нӧшта ӧтчыдысь кора бать-мамӧс бура видзӧдны челядь бӧрся. И сэки найӧ оз коллявны каникулсӧ больничаын. Сӧмын таво ӧшиньысь усьӧм бӧрын бурдӧдысьяс мездісны кык кагукӧс. Арӧса челядь чорыда доймалӧны весиг гортас, мед кӧть и сэні эм мам да пап. Постоянно, практически, в том числе на сегодняшний день. Ичӧт челядь тшӧтш ёна доймалӧны. Бать-мамыс муртса вешйисны, и кагук усис нин. Татшӧмыс быд во овлӧ. Но кызвынас доймалӧны школьникъяс, а ӧні налӧн каникулъяс. Ӧні нин школа да содтӧд тӧдӧмъяс сетан шӧринъяс бердын восьтісны гожся лагерьяс. Июньын татшӧмыс лоас 370, а июль да августын вит пӧв этшаджык. Велӧдан министерство шыӧдчис нин муниципалитетъяс дорӧ, медым выль ног лӧсьӧдны графиксӧ. Тайӧ ошкисны медик да мездысьяс.